warahmatullahi wabarakatuhu. Honó torkiya di no fare. Muwasafator dorfai foijjé de etolla. Muwasafat keéngorí aníba? Jahat hoité jahat no, yián self defense hoiyé de. Tuáñra jahatot aníyore tabir goródde. Jahatot zaite tuáñr zobini hók táa foré. Zobini hók tuáñrattú solob gorí loi felaiyé. 2012 mazé officially elan goijjé. Tura Bangali, tura bidecót zogói, yáto third country zogói, yáto Bangladecót zogói. En hoi. Abas tullíla, tuáñra no accíla yá. Abas tullíla, furan tonzim ókkol accíl, abas tullíl. No tulé. Kiyá? Zobin sábet nái de tulí no fare de. Yá 2016 ar 17 mamala loi jahat goijjé de no, self defense gorí deháiye de. Amerikar Trumpor zomanot neki eli hoiyé. Ete bare de asé rasta yiánot aiyó. Ziyán ekkán ICC ttú hók sabet óiye, hókkan keéngorí hefazot goríyore loi faribá, loiyore koumor dormiyanor mazé Kuran ar hádis mutabek siyasotore banai, Muslim community etebare muasharare ujagor gorí faribá Ruáingga koumor dormiyanot, yiánor kucíc goró, ajor faiba. Hotá ziín hoór, híin kaferor taiddar bonodde ehón. Buzítam? Yián no, yó hóraf óiye hoité bóli, 2016 ar 17 mamala loiyóre. Ótoto tuáñra zeén hóraf hoór endilla zodi Ataullaré hóraf hoitó, ítare mujrim korar dito, yián golot óiye, golot korar dito, yiánoré toslim gorí loitam. Golot korar no de, yiánor zoriya hók sabet goijjé de. Tóile hotá golot tuáñrar fathor íba ói zargói de. Tóile yián tí 2012 kulliyatan bedokolir elan gorí baade. Tuáñrattú zobin, zaga zobinor horon accíl din tuáñra no hoi lekí di baade. Tuáñrar murubbi ókkol hodún asé de inore Bangladecóttu cada milan nizai, Bangali naingan saluwa bái apply gorái baade. Kuitte aní 2012 mazé ai, tuáñrar honó hók nai hoi elan goijjé de. Furi mari haçi dóri. Mondu loti Busidong loti Bormikká saf gorí kemp gola félai. Aijjó kintu uggúa manúic aní faijjó. Mondu Busidongor yó Busi giya, 2018 date accíl. Date or agottú duniyai dóri far fán rasta gorí diyé. OIC loiyóre uggúa 2012 loiyóre deal óil, Bormá loi Thailandor mazé, Bainla kuwa loi dó zai. Tui manúic hodúnoré añára toré modot goijjúm, manúic únoré enka goijjós. Añár in baade Thailand saloiyóre Bangali loiyóre hoijja diyé dé, Bormár wazire hárja hoddé añár dahili mosolar mazé théng lai no dé, hoi tebilot bari mari age ki gorí faijjó? Yá abas in no tuló ká? Yá keno tuló? Self defense goijjé ar zobinor hók aibálla rasta kúli diyar kalla tuló abas. Tóile hatta aitor mazé hotá hoó ódde. Hatta aitor mazé no hoó de foóila 2012 mazé. Abas diya foittó diya no dó de hatta aitot. Yá dó de hatta aitot. Ínoré ehsas goijjó. Buzáiballa bicí uore no zaiyó, buzái no faribá. Ruáinggar hók sabet goijjé ICC ttú. Yador nam yad gorí faribá de. Tuáñrar hók sabet edde yá. Ótoba ene etto din fán no goró, honikka no goró. Beggún golot hoilá. Sabet age kiyá no goró, 2012 gorí faijjó. ICC kuthóttu sabet yián gorí faijjó, no faró. Yá kella faijjó. 2017 de 16 mamala loi gorí faijjó de. Ótoba ene. Tóile ela kella lidar ókkole national force banaibálla duñrer. Zobin sabet óiye de. Ótoba ene, foóila kella no dóre. Añára gorí no faijjúm, enka hoiyé zobin sabet no accíl de. Te ela kella duñrar, ela duñro goi, ela jahazor nam dóro goi. Doroza kúli diyé na, ela dóro goi. E faisala gan honnanor zoriya aiccé. Ruáingga koum, ere kiyá koum de yíanor faisala gan hot kiyór zoriya aiccé. Hóbor mazé aiccé, misá hotá hoi no faribá, 16 ar de 17 mamala loi. Bála óiye né hóraf óiye? Hoi aiba. Hóraf óiye hoiba deri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.